Salbariyawi bwskangni Bidhan Sabha chongbarino naharwi kami kami doli doli rogo thangwi bubagrani thansani kok pirlai tonglaio Tipra Mothani adong tei adongjwkrok. Abo haino tini chini mangpili o kasai phaiuka 43 Korbuk Assembly Constituency ni Ichasori ADC village o. Aro phai manjak phaikha TWF Central Secretary Anarji Devi Tripura, 28 Monu Bongkulni ex candidate Donsen Tripura, Korbuk Block Committee ni President Jonamoni Tripura akosong. Tinini o kok pirthani o phaiwi kok sawi khwnarwkha TWF Central Secretary Anarji Devi Tripura. Hambai, chini takhuk media rokno. Chwng tini Ichasori BC, 43 Korbukni Ichasori BC o chwng door to door campaign khlai lai tongo. Chwng YTF, TWF, Tipra Motha, chini iro tongo logi o chini 28 Monu Bongkulni ex candidate, chini sir Donsen Tripura, bono bo paiphlaiya hambai, aro ani logi tongnai chini bwrwi bodol, YTF rokno chorokno paiphlaiya kha kaham yapharo bo logi rimani bagwi. Chwng tini door to door khlai tongmani karon wngkha chini bubagrani kokno pitni bagwi, chini bwskango chini thangnani lamano chwng naiturwi ma tongo, chwng bai khe thangnai, chwng bai khe mwthangjaknai, chwngno kaisano mwthangwi manai chini Maharaj, chini bubagra. Bwsara chwngno mwthangwi manai kwrwi ha, chwng bibinno chwng party naikha, bini bagwi chwng tabuk aro khe kunu party no chwng nailiya, chwng tabuk dophani bagwi hinwi samung khlaini ongkhorjak, ebong khlaibo tongo chwng. Aro bwskango ja chini bubagrani imang, bubagrani je demand, Greater Tipraland. E Greater Tipraland chwng maya sak, chini chobano chwng ma thakya, chwng choba khlai thanai. Chwng tini je door to door khlai mani obo chwng onek chwng kok manha, chini takhukrok bukhukrok, chini kwbangma public rok sai tongo, chwng logi rwnai chini Tiprasani bagwi, chini hamkraini bagwi, chini bwskang bobisonni bagwi chwngbo logi rwnai hinwi bo onek jonano kok rwha chwngno. Belaino kha khusi ha bongni khuktwi chwng khwnagwi. Bini bagwi sara Tripura raijo o chini tini hai tinini simi wngthun, agini simi wngthun, tinibo khlaiwi tongo, onek jagano chwng nugwi tongo, social media ni bisingtwi door to door khlai tonglaimani, chini bubagrani kokno khwnagwi, chini bubagrani kokno pirwi, churuk jagano pirwi tongo. Phaidi aro jara tini achugwi tonglailiya, chwng nogo achugwi tonglailiya, nogo thui tonglailiya, chini Maharajni e demand no chwng bai khe successful khlainai, bono se chwng chaitoklaini nangnai. Chwng ang aro kaisa sani muchungo chini je phupu prathik wngthun, 43 Korbuk wngthun, 42 wngthun, jekunu jagao wngthun, jekunu seat o wngthun, je phupu prathik wngthun, chwng prathikno naiya, chini Maharajni mwkhang naiwi se chwng samung khlainai, chini Maharajno naiwi se chwng vote rwnai, chini Maharajno naiwi se chwng dophani bagwibo samung khlainai. Bini bagwi ang sani muchungo chwng achukthaino twrjakyawi, chwng chathai nwngthai rang puisano twrjakyawi, chwng dophani bagwi se samung khlaini nangnai, dophano se twrjakni nangnai hinwi ang kok samani irwno pairwkha. Hambai. Hambai. Hello. মূর্খ না, তুমিও শিক্ষিত। এবার তিপ্রা মথা কিতা করছে জানো তো? মগের একটা কাজ তো মারিল। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। কাজ তো মারিল, তা বিল পাস করছে, এটা তো জানো? জানে না? হ্যাঁ। তো এটা এমন তো কোনো সরকার আর চিন্তা করছে না। না বিজেপি করছে, না সিপিএম করছে, না কংগ্রেস করছে, কোনো সরকার চিন্তা করছে না। কিন্তু আমাদের ববগরা এই চিন্তা কইরা মেরুদণ্ড তো শক্ত করার জন্য একটা বিল পাস করছে। আরে, এত কম লাগে না। তারপরেও, তারপরেও একটু কম। ভাই, তুমি তো আগে আইনপিতি করে, আমরাও তো আইনপিতি করে সবাই। এক লগে না আমরা এখন এক লগে থাকবো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এসে তো ভোট হয়ে গই। এই ববগরারে একটু ভোট দেওয়ার জন্য অনুরোধ করতে আইছিলাম আর কি, বুঝলি? সবাই কয় এই একবার মাত্র, একবার, একবার হলে ভোট দিতে হবে। কারণ একটা ভয়াবহ আছে, কোন ভয়াবহটা? 2026-এর লোক গণনা হইব। আইএনপিটি দাবিটা পূরণ হয়ে যায় তখন। হইব, হ, হ, হইব। Inner line permit, হ, ভাই, এটা হইব, হইব, হইব। এটা তো হয়ে যায় তখন। আস্তে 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 করে সব ঠিক হইব। এত অসম্ভব, এই কিয়া কইরা এখন। না, হে তো কথা দিছে এখন, কথা টানতে পারে না, এই রাজা হইলে তো আমরা ভাই। কারণ আমরা মধ্যে তো এই ত্রিপুরা মধ্যে তো রাজা তো ভালা। হ্যাঁ, ত্রিপুরা, মগ, চাকমা সব আমরা মগ, চাকমা সব রাজা লাগিয়া তো ভালা। তো এবার একবার সবাইরে কও, মানে রাজারে ভোট দিতে আর কি, কইছি তো, আমরা তো কই। হ্যাঁ, ঠিক আছে, ঠিক আছে। দেওয়া লাগবো তো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আমরা রাজা না থাকলে আমরা কেমনে থাকবো? রাজা আছে দেখেই আমরা আছে। রাজা আছে দেখিয়া তো আমরা আছে। তো এবার রাজারে ভোট দিব তো? জি, জি, এটাও রাজা। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো রাজারে ভোট দিব তো এবার? দিব তো। আচ্ছা, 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 ঠিক আছে। কি দিত না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। রাজা ছাড়া আমরা উপায় নাই। রাজা ছাড়া উপায় নেই। এখানে সব সময় বাঙালি, শুধু এখানে চেয়ারম্যান, মেম্বার, সব বাঙালি। সব বাঙালি। এবার রাজারে দিয়ে আমরা হইব এবার। রাজা তো রাজা, আমরা তো, আমরা ত্রিপুরা মধ্যে রাজা আইছি তো আমরা খুশি হইতো না। খুশি হইতো না। ঠিক, ঠিক। একবার দেখো। কিন্তু তারপরে এখানে ঘর বানা লাগিয়া 50 লাখ টাকাও দেওয়া হলো। তো এমন চিন্তা কি? এবার একটু দেখে রেখে 2026 APHLC vote হইব। ত্রিপুরা মথারে ভোট দেওয়ার জন্য। বুঝলি? একটু এই একবার মাত্র রাজার একটু ভোট দরকার আর কি, অনুপ্রসার আর কি। কেমন? আগে তো আমরা অনেকবার দিয়েছি, আমরা বিজেপিও দিছি, সিপিএম দিছি, কংগ্রেসও দিয়া দিছি, কিন্তু একবার মাত্র, কেমন? ত্রিপুরা মথারে যাই, যাই তারা। হ্যাঁ। 16 তারিখ। হ্যাঁ, 16 তারিখ আর কি। হ্যাঁ। এই একবার চাই। হ্যাঁ। শুধু তুমি নিজে না, ওই বাড়িতে যা আছে, সবাইরে বা তোমার প্রতিবেশী যা আছে, সবাই একটু বুঝিয়ে দেখো। সামনে মাসে আর কেমন? যাতে এই এক